This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja 19 tarík August 2015, budbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Faní banor cíkar ókkolore himayot goríbolla hoiyé OIC Secretary General e. Bormattú hal gora foribó Rohingyar mamilare hoiyé UN or abadir nomaindaye. Hosúri sára Rohingya miyalafua tin zonore dóri bon goijjé címa suñi fulice. Hóboror kúlasa. Borma camil fanír banor toklifot asé dé Eciyar dec ókkolor fúañ borabor perecan gorá zar buli OIC ye zahér gorí baade OIC r membar dec ókkol fanír banor cíkar óiye dé ítarare toklifottú uddár goríbolla zor diyé. Perecan zahér goijjé dé yían Augustor 17 taríkot OIC r website ottú elan gorí rakí Borma, Bangladec, Pakistan, India edde Eciyar dóinar fukor dec ókkolot saiklon Komen tuán edde zór boiyar bicí ói faní banottú foida óde bura asórolla hodor baáre sinta gorér buli hoiyó leikké. Ze zaga ókkolor bout házar maincór zindigi hárai félaiyé ar lakór uore maincór don somboti, gari gúra, gór duar taba óiye. Faní banot zan giyé goi dé ítara edde toklifot asé dé ítarar fúañ borabor sinta gorédde yían OIC Secretary General Ayad Amin Modoniye zahér gorí baade OIC r membar dec ókkol, dec bidecor somaj ókkol, decor insani hamdordi tonzim ókkol edde NGO ókkol faní banor toklifot asé dé ítarare modot emdad di zaibolla zor diyé. OIC hoóde íba fura duniyait asé dé bicí icca musolmanor 57án dec loi wujudot ainné tonzim íba United Nations baade bekkúnottú ara bicí dhoóñr tonzim hísafe aijjó wujudot asé. Ehónor halotot Arkanot toklifot asé dé Rohingya edde oinno somajore Thailandor Muslim Peace Foundation zibá White News or nise ham goré dé íbaye Arkanot zai modot gorér. Dé íbaye Mog somajolla 30 lak tiañyó nogod modot goijjé. Endilla Rohingya ókkolor uore hamdordi raké dé zaga bazagar insaniyotore kodor goré dé ítarar modot ókkol aikkafor begor kemot nizor zindigir ek hissare Rohingya ókkololla kurban gorí raikké dé Ceng koumor nojuwan Sai Hen Thaike zimma loi Arkanor kuna kuna zai Rohingya ókkolor zorurotore zeddúr fare eddúr fura gorí modot gorát asé, zibáre fura Rohingyar torfottú dilor sáte cúkuriya ada gorá zar. Zodi dhakor dec Bormaye nizor góror Rohingyar mamilare diyan dile Bangladec refuji mamilattú azad óibo buli UN Resident Coordinator Robert D Watkins e boyan goijjé. Bangladece refuji ókkolore modot gorér hoi cúkuriya ada gorí baade asól mamilar guijja Bormat de etolla refuji ókkol aibó de yíanore bon gorí nofaribó buli yó hoiyé. Rohingya ókkolor uore koum forok attiyachar bicí zuror sáte gorédde etolla mamilare Bormaye tiya goráile toi Rohingya ókkolore begór ówattú tiya gorái faribó de. Zere mocuwara soillé, ere mocuwarare Bangali Deri Prothom Alor editor Motiur Rahmane samaille Bangladece Rohingyar mamilare keéngorí hal gorí faribó de e hotát Rohingyar mamila akéri foijjonto Bangladecottú samna gorí za foribó. Bangladece Rohingyar mamilare hal gorí faribó de dahá nozar, mamilar asól guijja Bormat de etolla Bormattú hal gora foribó hoi juab diyé. Gella héilla Mongdok dóinottí Rohingya miyalafua tin zonore nahókor címa sói BGB fulice dóri bon gorí aijjé. Gelle 14 tarikót Mongdok dóine Hañcurator mazé manúic ekzonore zane mari félaibar moksod loi kucíc goijjé hoi dóijje dé endilla fúna giyé. Dórat foijjé dé ítara óilde Saheba Humaira Rohimulla, 29 bosór, Saheba Toiba Khatun, 67 bosór edde, Saheba Azim Bibi Hanifa, 17 bosór, zinoré Hañsuratar Mongtula elakattí dóijje dé. Ítararé BGP G1 Lieutenant Colonel Aung Win Htwe ye rehbari goijjé dé daiye górot cápa mari dóijje. Bormár mazé honó Rohingya ókkol hátiyaror malek nái. Ehón Rohingya miyalafuain hodúnoré hátiyar rakí arekzonoré zane mari félaibólla kucíc goijjé hoódde yíanot honó hakikot nái. Hámaha nainsáfi gorédde. Adhikari ókkole bolazuri karwai gorédde buli Rohingya murubbi ekzone hoiyé. Mongdor Doine Ali Tainja hoódde Hañsuratar zimmadar Mong Thaing Naingor dhenat Kyaw Zia U re bonduk mari hodúne gáil goijjé mamla yían BGP r nozoror alguallo no, Kyaw Zia U re zane mari no féla aijjó ziyata raikké. Ar domki nisiyo asé. Mongdor daktorhánat ar ekkabor daktorhánat bas mamuli biyarimiya uddá basi no faré. Kyaw Zia U re aijjó ziyata raikké dé yíanot hókumotor gobá banai pec goríbolla raikké dé endilla yó buzá zar. Kyaw Zia U re mari félaibólla kucíc goijjé dé BGP edde ektorfa fosón Mong Thaing Naing baade honókiya no dé yían bicí maincé hoi faré. Kyaw Zia U re hakikotot hone maribólla kucíc goijjé dé yían Kyaw Zia U nize behétor hoi faré. Zibáre bondukor nolot nicánat rakí behosúri ókkolor hílaf gobá diya faibó né hoi bicí maincé sinta yó gorér. Asolot decóitta ókkolottí bolazuri kimot wosúl goijjé dé ínor babote ítarar mazé cák ói rastattí okkur goríbolla kucíc goijjé dé. Yían óiye dé Rohingya Mirror report. Follow us for more updates.